Baibal cacang kaa thimmi hi Korin kuat khatnak a ngan 13 a hme 11 ta kha si lai. Korin kuat khatnak a ngan 13 a hme 11. Ngakchia ka rak si lio ahcun ka biachim le ka thil hmuhning le ka ruahnak cu an rak ngakchia ngai. Atu cu upa ka hung si cang i ngakchia ruahning in thil ruah kha cu ka duh ti lo. Ngakchia ka rak si lio ahcun ka biachim le ka thil hmuhning le ka ruahnak cu an rak ngakchia ngai. Atu cu upa ka hung si cang i ngakchia ruahning in thil ruah kha kha cu ka duh ti lo. Mah Baibal cacang te hi lak in tlawmpal thazaang vun pek hna ka duh. Hi Khrihfa Pathian a zummi Bawi Jesuh Khrih hung zulmi kan si bantukin kan chan chung kan nun chung Pathian nih nunnak a kan zuah chung paohpaoh kan i tinh hnga cu zei a si ti cun amah Khrih nunzia Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak ning tein nun khawh Khrih nih a kan chimh ning le a kan cawnpiak ning in amah Khrih lo ding in kan nunzia nikhat hnu nikhat kan ṭhancho ding kha kan i zuam zungzal ding cu a si. I kan i zuamnak ding ahcun atu voikhat kan i zuamnak zong zong an za lo. Kan chan chung kan nun chung paohpaoh i zuam ding kha kanmah lei in kan i timh zuam ding si timi kha a hmasa bik ka vun langhter ka duh. Hi mah ti kan ti tikah zeiruang ah mah Baibal cang ka thim ti si cun minung zong taksa sinak lei kan zoh si cun kan chuahka in semka in ngakchia ding kan vun ṭhang kan vun ṭhang i punghman tein upa kan vun si kan vun simi kan ṭhan ning taksa lei kan ṭhan ning zoh tikah ngakchia si lio caan in punghman tein kan ṭhan ahcun zei kan ti lai mah kha kan sining a si. Pathian nih a kan sermi le a kan duhpimi mah kha ning khan kan ṭhan ding a si. I mah ti si lo i ngakchia ṭhan lo i ngakchia thlanga thlaruk khi semka oh te dirhmun lawng i kum 20 kan si zong mah bantuk dirhmun kan si ning kha mah ti khan kan si cu punghman kan si lo nak ka langhter lai. Cucaah cun Khrihfa kan sinak kan nunnak zong ah hin Khrihfa kan hung si kan ti hnu in Pathian hnu kan zulh hnu in Pathian kan rak theih ka le Pathian dawtnak kan theih ka ahcun ngakchia bantuk kan si ko lai natein nikhat hnu nikhat ngakchia pakhat cu hung ṭhang upa a chuah bantukin Pathian kan zumh le Khrihfa kan sinak ah hin puitlinnak lei in nunnak kan ngei chin ding kha kan i zuam chin lengmang ding kha aho paoh nih ṭuanvo kan ngei. Cucaah cun hika Baibal ca kan hmuhmi cu zei a si cu ngakchia kan si lio ahcun ngakchia bantuk bia kan chim kha tabawa cia kan si phung si ko. Upa kan si ko i upa kan si kan ti hnu ah ngakchia bantuk in khi cen khi zei kan lai kan rawl ei kan ti din in siseh kan biachim siseh kan khuaruah ning in siseh kan si peng ahcun mah kha kan Khrihfa sining kha a puitling lomi maw kan si lai. Mah caah cun hika Baibal cacang i a kan cawnpiak duhmi ngakchia ka si lio ahcun ngakchia bantuk in ka si la ding ka chim ka rel na ding upa ka si cang ngakchia sining kha ka kal tak cang upa bantuk in ka chim cang timi vialte kha mah hi a bik in siasan in chim ka duh. Mah ti kan umnak ding ahcun zei na herh ti cun Khrih lei kan ṭhannak ding i thil ṭha lei kan ṭhannak ding i nikhat hnu nikhat mah Khrih nunzia in a ṭhami kan sinak ding ahcun zeidah kan herh ti cun hlan i kan tuah ton ning le kan si ton ning peng i nunzia kan i thlen ṭung lo kan umtu ning thlen kan duh ṭung lo ahcun kan ṭhang kho fawn lai lo. Mah zan tuzan lei caan ah a bik in a pakhatnak ah chim ka duhmi cu ṭhancho na duh maw na duh, ṭhatnak nih ṭhan na duh maw na duh, dawtnak ngei chin na duh, zawnruahnak ngei chin kan duh. Khrih nih a kan cawnpiak mu mu. I Galati chungah khan kan zoh cun thlarau nunzia a ngeimi hna theitlai kha fiang tein kan hmuh mu. Mah khan zei a si cun Galati a ngan mah chung tlawmpal te ka vun rel than lai mu. Galati a ngan panga chungah khan Galati a ngan panga a he 22 nan theih cio ko te si ko lai. 22 23. Sihmanhsehlaw Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaknak, zaangfahnak, ṭhat. ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinah toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. I hika hin Khrihfa nunzia Thiang Thlarau kan sinah a nun hnu cun ṭhatnak lei kan ṭhannak dingah thlarau a thei tlai tiah a tlawmpal ka hin khi Baibal cacang zongah Baibal cathiang zong kan hmuh. Hi tunai ka vun chim duhmi cu kanmah Khrih lei kan ṭhannak ding ahcun a pakhat ah zeidah kan theih her ti cu Pathian bia in kan nung i biatak kan thei i Thiang Thlarau Baibal chung zeidah kan cawnpiak tunai kan ti bantuk dawtnak ngeih herh tak te hna zaangfahnak nun ngeih herh tak hna zawnruahnak nun ngeih hernak te hna mu kan ngeihmi kan sining cung zong i lungsak thiam hernak pawl vialte kha ṭhami lawngte pakhat pakhat cu kan chim lai lo mah pawl vialte ka si. Mah pawl vialte nun kha kan ngei ma ngei lo timi kan i check hmasa hau kanmah kanmah ṭhan kan duh si cun. Mah ca cun pakhat ah kan tuah herhmi cu ṭhan kan duh si cun kan sining tawn bantukin tho i ei cawlcang peng a si cun kan ṭhang lai lo. Mah ca cun mah kan nunzia kha kan i thlen ve hau. Mah kan i thlennak ding ahcun kan kanmah le kan sining kan i thei hau. Kan kong kan i thei. Midang nih an kan theihmi cu cheukhat kanmah kan sining kan lungput kha kanmah nih kan i thei hau. Mah caah cun atu ah hin atu lio na nunzia kan nunzia zeidah nangmah le nangmah zong naa lungsimi naa uarmi thil ṭha tein na ruahmi zei a si. A si khawh cun tuzan lei atu kan i ruah pah zong siseh nan kir hnu zong ah siseh ṭha tein nangmah le na nun le kan sining cio vun i ruat ko law na nun chungah na lungput na ziaza naa uar tukmi zei a si. Mi cung i zawnruahnak na ngeimi te hna maw? Dawtnak zawn nun na ngeimi maw? Na thin a saumi maw? A ṭhami pawl kha a list kha ṭial tuah. Maw? Mah cun nangmah pumpak nih na uar lomi, na duh lomi, na nunzia zei a si? Mah zong kha ṭial ve tuah. Ah, ka thin a tawi deuh ai. Maw? Ah, hi cu kaa sum kho lo ai. Mah mah te kho lo nak kan ngeimi te. Mah pahnih te kha kan i fian citcet la a deuh. Mah lawnglawng ah khan kan nunzia hi a ṭhami, mi zawnruahnak, mi zaangfahnak, mi toidor nun a ṭhami kan ngeihmi vialte list na theihmi kha pehzulh peng ding. Mah ca kha cu pehzulh lawng ah kan rian si cang. Na tuah tawnmi a tu um ciami si cang. Thil ṭha si mah kha na ṭhing lai i mah cun ah kan nunzia mah cu Pathian bia ning zong in thil ṭha si lo, Jesuh Khrih a nunzia zong si lo, a kan cawnpiak ning zong si lo, keimah kan nunzia hrim zong ka uar lo tukmi, mah ka lungput mi hna chuah lo lungput ka ngei, hei ti bantuk maw ka thin a tawi deuh ko ti bantuk mah pawl tete zong a ṭial ve cu tin hi tong le nga cho a um da thei ko zong a ṭial mah mah pawl hi ta kan ṭhat ka ṭhannak ding ahcun Khrih nun in ka ṭhannak ding ahcun mah ka chambaunak pawl hi ka tei kho hau timi kan i tim hau. Mah ti kan i tim lawng ah khan atu ah kan chambaunak kha bianabia ah mi pakhat cungah zei kan ti lai hnachuahnak nun kan ngeimi te hna maw asiloah kan thin a tawi deuhmi te hna maw mah pawl tete kha pahnih pathum na ṭial i ah mah pathum hi cu atukum atu taktak tein tei khawh kaa zuam lai ti i Pathian sinah thlacam te na vun i tim mah kha na control khawh na tei khawh si cun hlan ahcun minung na si ve nakin zei kan ti lai khi tunai thin tawi sualnak maw mi zawn ruah lonak maw na ngeihmi pawl tete kha a ummi kha natein tunai mah hi cu Pathian nun in Khrih nun in chan ka herh caah hi ka tei hau timi na vun theih bu i na vun i zuam si cun Ka chim mi pakhat cu zei na si ti si cun hi hnu thla khat hnu, hi hnu thla hnih hnu, thla thum hnu, hi hnu kum khat hnu cun na dang hrim lai. Azun Pathian nun in ṭhan kan ti, Khrih nun in ṭhan kan ti. Kanmah sining zong kan i thei lo. Ah, hei ka chuahpi mi si le ka tei kho lo ti bantuk. Hai tu kan i chuahpi mi lungput kan ziaza aa thleng kho lo mi zei hmanh um lo. Pathian biatak kan nun ah nak ah um i Pathian kan i bochan cun. Mah cu zan zan in bik in fulfill kan duh ve mi hna keimah pumpak zong nih kaa zuammi pakhat cu zei a si ti cun kanmah kan sining kan i thei a hau. Kan i theihnak nih thil ṭha kan tuah ciami kan lungput ah ummi zeidah a um. Mah thil ṭha te ka pehzulh. Mah cu thil ṭha Pathian bia a si ko natein Khrihfa mi ka si ko ti natein kan chambaunak tete kan tuah khawh lomi vialte ka ṭial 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 i a list te tuah i mah pawl sinah mah pawl vialte kha i ṭhancho kha ṭhatnak lei i ṭhancho ding kha thlacamnak he nifatin na nunnak ah i zuam a hau. Mah ti kan i zuam lo ahcun khi zeitik. Zeitik hmanh ah kan ṭhang lai timi ka zum lo. Cucu kanmah kanmah thiam kan i coter. Ka ṭha ko, ka ṭha ko timi lungput kan nei minung mu. Cun kan ra i hi bantukin thawngṭha bia kan chim, bia kan i ruat, biakinn kan rak pan tik zongah hin a sawsawh menmen in kal loin a pumcan si ti va kal lawng si loin kan rat tikah hin atu chun hin dah zei zeitla pakhat dah thil ṭha hi kan nunnak a luan ciami can in hmailei kan nunnak a tangmi Pathian in nun a ka zuahmi chungah zeidah ṭhatnak lei in pakhat dah kaa lak khawhmi um hnga maw ti timhnak lei hi kan rak a hau. Mah ti kan bia kan ngeih tikah kanmah caah ngeih lengmang khi biapi tuk. Cun thawngṭha bia bia an chim ve tikah kan kanmah ca kan ngeih lo tikah mi ca i kan ngeih tikah zeiti si cu kan nunnak ah ṭhami a ummi zong kan i lak kho ti lo, apply kan tuah ti lo. Mah caah cun Pathian bia the truth va hman kha kan thei lai i mah kan theih kan theih lawng za loin kan nunnak apply le tuin kan cin tung lengmang. Mah kan tuah khawhnak ding ah tutan ka ti bantukin kan sining kan thei hau i cun kan chat ka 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 ti bantukin kan chambau ti list tu i mah kha a tang lai mi kan nunnak cu mah te kha he te kan i zuam lengmang hau. I mah kan i zuammi kha voikhat i zuamnak lawng in a za bak lo. A chuak ṭhan lai minung kan visa in kan i chuahpi kan ngeihmi lungput zong um lai cu na theithiam ma. Mah caah cun mah kha kan i zuam peng hau. I upama chim ka duhmi cu zei mah nih i zuam peng hau timi cu keimah kan kong tu in vun chim ko ne la zeidang si loin ahohmanh nih tuah hin Pathian te kan dawt i Canada ram ṭha te hna kan phak tikah zei cang cun ei le din kong ah kan buai bak ko, thil puan kong ah kan buai bak ko. I mah hi zeipaoh Pathian nih thluachuah kan pek i hika ram ah khua kan sak ve tikah ei le din kong le thil puan hruk kong i buai lo ding dirhmun te hna nun kan tikah zeidah a rak chuak ti cun nun chuak ti cun hlan ahcun kan ei lo tuk ruangah vitamin cu te zawtnak le vei kan rak ngei i atu cu kan ei tuk ruangah kan thau i ti kan ei tuk ruangah kan duh lomi zei kan ti lai zawtnak te hna kan ngei. I keimah pumpak zong caan sau Canada ka phak hnu in ka ka kal tiang okay, Kawlram lei ka va kal tiang ka kal zong in ka zual chinchin. Cu anai kha hei ti ko lo cun anun ce mi kum hiya khan Bangkok ah check up ka va tuah i sibawi pa nih khan kha hi ralring na rawl ei na ti din acun exercise na tuah hau cu lo cun hi na cholesterol te hna mu ramri na phan cang hiam ti. Ahcun a ṭha ding ko mi tham cu ka ti. Vei kum khat hnu zong ah check up ding va check up ding lo ai ka luan cang lai ti ka thei ruang ka check up duh lo. Cucu mah cu zawtnak ngei mah cu na ti te ding zei vei thei duh lo phun kum a nai kha ka ka ṭhan i sibawi ka va bia ṭhan tikah a kha hi exercise te ṭha tein na tuah a hau mu cu lo cun khi ti thau lo tikah ngei ahcun tha kan thau lo zei na chuak nan thei ko cu kan thi kal te hna hman lo tikah cholesterol te hna sang cun thi kai te hna meng kan ka ruat ah exercise a ṭha timi cu kan chim lo hau lo kan theih lio ve si ko a tuah kan tuah kho lo ka si ko atu si ah a ṭha a za bak ka tuah cang lai ka ti ka kir i kir ko in vei zingka ka tli ka tli ma cun rawl ka ei mi ka tla ka i Pathian dawtnak in Ihkhun cung i thangam te vun ih ko a nuam ning le mu. Exercise vun zing voi khat si lo zing khat in tho timi kha fawi bak lo. Asinain mah te hin ka ka tli ka vun in ralring thla khat thla hnih hnu ah hin khi tampi pong pong hra leng ka zor. Ka vun zor tikah ka tli ka vei tikah khin ka tha khi dam ko keimah zong khi khi ka inn chim zong khi a tlau deuh ding ka thathut mi zong khi tlau deuh khin um cun ka ngan kun dam khi ka khing a zan tuk tikah khin keimah keimah zong khi khi ka tha nuam tuk cu i ka hei chim duhmi so cu mah kha voikhat lawng ka tuah ning lo ma pawl a ya ta ka khan sa kha lo mu atu zong cu ka tuahnak in a tammi fak tuk i le thang tuk in a chim ngam mi zong ka si lo sa thum lawng si i kan nun chung popo zeitin dah ka tuah kho ve lai mu i ka ti duhmi cu upama ka pekmi sawsawh si zeidang upama dang pek lawng song cu um ko lai nain keimah ka nun chung in tuah kaa harh tukmi ka ni na ka phak hun ka thei a ṭha ko ti ka tuah ka tuah kho lomi atu cu ka tuah cang lai ti kum 14 kum 15 hnu ah ka vun tuah taktak tikah voi khat tuah lawng za lo he tiah nifatin in ka vun i zuammi thil kha upama ka lak duhmi sawh cu zei a si ti cu kan nunnak ah tu kan tunai kan timi chambaunak tete kan ngeih dihmi Khrih Khrih nunzia Khrih cawnpiak ning le kan Bible tahfung kan vun i zoh tikah ah mah cu ka si lo timi kan i theih cu mah kan theih cu mah te khan kan duh ti duh bak hai thil ṭha kan duh zia cu Pathian nih chia ṭha thleidannak si cu chia ṭha thleidannak a kan pekmi kha hi cu thil ṭhalo si timi thleidan khawhnak hi cu thil ṭha si timi thleidan khawhnak a kan pekmi si mah caah cun Thil ṭhalo thleidan khawhnak kan ngei, thil ṭha thleidan khawhnak kan ngei. Mah a kan pekmi thleidan khawhnak kha hmang in kan nunnak ah mah hi cu Pathian bia cawnpiak ning a ṭha lo timi kan theihmi vialte kan tung tunai kan bantukin he tiah nifatin khi kan i zuam a herh ka ti bantuk voikhat vun sual sual lo zongah ah tei khawh kan i zuam ka tei khawh zong hmai zarka zong ka thin tawimi kha tu ka tei khawh zong hmai zar hmai thla tiang hmai a kum in kan i zuam si cun a lulu in kan rak tuah khawh mi kan tuah khawh hrim lai timi hi ruahnak ka ngei. Mah ca cun forhfial kan duhmi hna cu Khrih nunzia in nifatin kan dam chung paoh kan ṭhat khawh ding ahcun a chingpi in kan i zuam ve hau, kan sining kan i theih hau timi kha a bik in hmasa bik ah vun chim ka duh. I kan vun timi zong ah khan zei na si cun bia na chimmi mu bia kan chimmi kan khuaruah ning bia pakhat na hmurka chung a chuakmi bia na chimmi khi zeitinnak na na chim timi khi mi nih a thei ko hong um lai na te kanmah nih kan thei cu saloma ti duhmi cu ka ka hen pakhat pa nih inn a cawk inn ṭha kan in lawmhpi tuk ti si lo khi zing ti lai benek noi phun in va ti mu tlawmpal hna chuan ah va lawmhpi si lo an bia ka chim a ṭha mama kha a ṭha lo cu si lo ma a ṭhami thil si lo cu cu nifatin kan nunnak ah hin kan hmurka chung bia a chuakmi minu pakhat kan cuanh tikah kan zoh tikah zei lungput in dah kan zoh Misawng tlawr in bia kan chim tikah bia pakhat na chim tikah na chimmi kha zeitin nak in dah bia na chim? Mi ti hram duhnak in maw na chim? Mi thlak duhnak in maw na chim? Mi zei in dah na chim? Kanmah kan i thei cu. Kha mah kan timi bia kha kan si mah kha a ṭha ma na duh ma na duh lo cu thil ṭhalo si kan thei ko cu. Mah bantuk pawl kha zeitin dah kan hrial khawh lai? Kan hrial khawhnak ding ah cun kha mah ti tuah duhnak lungput vun te na hmurka nih a vun chuah cangka te khan chim lo tein tei khawh hna zong kha ta lo ma kan i zuam lai cu voi khat kan tei lai ah khan cun voi hnih kan voi thum a lulu in mah le mah aa ṭhing khomi kan si cang lai cu. Mah caah cun chiaṭha thleidannak a kan pekmi Pathian nih a kan pekmi kan sining kha khan nifatin kan nunnak a hmang in mah cun midang he tahchun loin kanmah kan nunzia a luan ciami chung tu i tahchun in kan rak tuah kho rih lomi kan chambau rihmi kan hmailei ah ṭha deuh in kan tuah khawhnak ding ah khan atu nai kan lungput siseh kan biachimmi siseh kan holhrel siseh zei bantuk timhnak in na bia ka chim mai thil ṭha si ma thil ṭhalo na si aw thil ṭhalo ma cu thil ding ka rian si ka rian si thil ṭha tu tuah ding si timi kha i theih in kan i zuam peng ahcun kanmah kan sining a luan ciami kan nunnak nakin hmaikum kan nunnak cu ṭha deuh hrim lai timi hi ruahnak ka ngei. Maca cun Pathian bia in tunai Galati chung kan hun hmuhmi zei kan ti lai thil ṭha thlarau theihtlai te kan hmuhmi dawtnak ngei te hna lawmnak ti tikah atu ah thlarau Pathian dawtnak a ngei a timi Pathian dawtnak nun a ngei timi nih cun kan muihmai kan tu zong lawmnak in kan kha hau cu si ma cucu biakinn kan rak phan i hmaichia ngai rat na thei thiam ma rat i ma cun kanmah lawng si lo a kan putu kan pawngkam pawl zong an i nuam lo. Cun Pathian Thiang Thlarau taktak kan nun, Pathian dawtnak taktak kan theih khawh cun Filipi chung i kan hmuhmi, ka chung i a nungmi Khrih thawng in zeizong vialte ka tuar khawh ti bantukin ṭhatnak kan tawn siseh, ṭhatlonak kan tawn siseh, a tei khotu kan si. Jesuh Khrih he bochan tuin ngaihchiatnak kan tawn caan ah a tuar zia thiam. Zatlaknak kan tawn caan ah a tuar zia thiam. Lawmhnak kan tawn zongah a lawm zia thiam. Mah kha kan i zuam peng le kanmah thawngin kan innchungkhar hi nuam seh, kanmah thawngin kan Khrihfabu hi nuam seh timi kan i zuam lengmang hau. I cawnpiaktu Pathian bia cawnpiaktu a cheukhat thawngṭha chimmi zong ka ngai pah tawn i pakhat pa chimmi a min cu an char loin ka duh ngaimi pakhat cu zei a si cun a tahchun dan te mu. Khrihfabu kan dirh tikah Khrihfabu ka Khrihfabu caah hin keimah le ka innchungkhar nih hin contribute mu zei hi dah kan Khrihfabu a lamkip in kan ṭhannak ding hin kan ṭhathnem lai. Thlacamnak in maw kan ṭhathnem khawh lai, asiloah pekchanhnak in maw kan ṭhathnem khawh lai, asiloah kan Khrihfa karlak chung kan Khrihfabu member chungah pakhat le pakhat dawtnak a karhter in maw kan ṭhanchoter lai. Contribute ṭhatnak le kan ṭhannak nih hin zei hi dah keimah ka khan kan dah si timi kan i fian dih hau ee kan i bia chimmi. Mah cu ka timi cu ṭhatnak le mak ka ṭhathnem asilole consumer timi cu khi a hmangtu menmen mu. Ai keimah cu ka tuah kho lo. Keimah cu kha a chong kuin mu. A dang nih an tuah ciami pawl tu ah khan ṭhatnak lawng kha ka ei ko lai. A tahchunhnak ding kha khi keimah pumpak zong khi zei kan ti lai khi ka khi ka nun an ka ngai ka ti lai cu kam khat chim ahcun cu mah bia te hi zan zan i a rak rami MCCF Khrihfabu ka dawtmi u le nau pakhat cio zong nih nan i ruah ka duh ngaimi cu Khrihfabu kan dirh tikah a ngandam te nih a ṭhan nakhnga lamkip in kan ṭhan nakhnga mah bia pahnih te kan ta tawn cu Keimah kaa tel thawngin kan karlak ah ka theithiam lonak vialte ka theithiamnak in a karhtertu si cu zeitluk dah dawh na theithiam la. Pasiam le pawi kha rem loin hlan ah rak um hna seh. Nain keimah thawngin an karlak ah dawtnak hei te ka hei tuah piak hna i an i rem khawh, an i rem tikah Khrihfabu vialte a vung in nomter mu. Kan i bia khin mu. Mah bantuk kan khan kan dah te kha kanmah le kan ti khawhnak aa lo cu cu Pathian cu chelen kan pek dah lo cu. Mah khan nangmah na ti khawhnak Khrihfabu zeitluk ṭhatnak in kan ṭhathnem khawh. Mah kha zong ka thei u si lo. Cun keimah hi tah Khrihfabu caah hin ah mi nih an tuah ciami cu ah hin lawng ah hin kei cu a hmangtu menmen na ka si. Mah ti ka ti tikah khi a dam lomi santlai lo deuhmi kan i kilkam ding kha kan rian a si fawn mu. Mah kha a chia ka tinak cu si lo. Natin kan dam ve, Pathian nih nundamnak a kan pek ve, tuan khawhnak a kan pek ve, mu thil ṭha tuah khawhnak a kan pek ve. A bik zeidah kan pek? Nundamnak a kan pek cu. Biakinn tiang rat khawhnak kha a kan pek cu. A kan pek tikah kan nih kan ti khawhnak kha mi nih an tuah ciami ṭhatnak i hrawm menmen kha si ti loin keimah lei kap in forfial ka duhmi cu a hmangtu menmen khi si loin mu kanmah keimah hrimhrim nih ṭhatnak lei in thazaang ka chuah ve hau timi lei tu khin i challenge hna selaw i ruat hna usulaw atu in kan kir ko kha mah ti si cun Pathian nih keimah thluachuah ka pekmi zeidah thil talent a ka pek maw hlasak thiam ma ka pek thlacam khawhnak ma ka pek mi sinah va kal in zei kan thlacam biaknak maw thlacam maw dawtnak maw mi karlak ah remdaihnak tuah maw mah bantuk ma pek mah kan i thei i mah le kha kan Khrihfabu ca kan hmang cio ding kha unau hna bik in kan forhfial duh ve hna. Cun FCCM Khrihfabu kan nunnak dihlak in ka dawtmi tu ka nau nan nan nunnak Khrihfabu si ve bantukin keimah zong hmun-dang a vung ko hmanh ning law thawngṭha thei kan duh peng hna. Mah ti thawngṭha kan theihnak ding ahcun kan zapi kan ṭanṭi kan ṭi kan ṭanṭi cio si cun Bawi Jesuh Khrih min in kan dirhmi kan Khrihfabu zong a ṭhang hrim lai timi hi keimah zong nih zumhnak ka ngei. I a donghnak lei bik ah ka chim ka duhmi cu zei a si ti si cun Pathian bia in kan chim tikah Pathian bia hi a thlaici mu. Thlaici cu keimah nih kai ka chimmi, kai a rak ngan pastor te nih cawnpiakmi, hopo nih caan a tlaimi nih siaherhnak an chimmi kha Pathian bia tete khannak zong siseh, mah vialte kha thlaici kan vorh si ko. Mu thlaici kan vorh. Mah thlaici kha a nunnak ding ahcun zeidah a herh? Kanmah pumpak pakhat cio a rak ngaitu hna i kan nunzia khan thlaici a kheu khawhnak ding i hmunhma a ngei ve hau. Le thlaici ṭha timi cu thlaici ṭha nak in a kheunak ding a hmun ka daw pi deuh cu. Ya, chim duhmi mu. Thlaici nan thlak tikah Bible chung zongah a tahchunh ko cu mu. Hling lak ah tlami um lai, ti ko, lampong i tlami um lai. A sawh duhmi ka khan zei a si ti si cun vawlei ṭha te ah a tla i ti ko. Zohkhenhmi cu thlaici kha kawm si cun na bia lei hmun a ṭhami vawlei a ṭhatnak te ah na cinmi kawm cu na zohkhenhmi cu a vun tlai i a fo te hna vun ṭhat mah bantuk a hmunhma te kha a chimmi a si. Pathian bia kha thlaici si i mah Pathian bia a nunnak ding ahcun nangmah na nunnak na takpum kha si. Mah cu kan thinlung chungah hin mah thlaici nun khawhnak ding ah khan dawn khan zei lo. Ti tiah cun vawlei vawlei nuamnak duh paoh i tuah ve. Khrih nunnak ve cu mah pahnih kha rang rang hi cu pakhat kan i cit kho lo cu lo ma. Mah cah cun thlaici Pathian bia kha ka lei kan in an kan cawnpiakmi vialte kha kan nunnak ah a kho khawhnak ding ahcun kan nunzia kha kan nun ram kha thlaici a kheu khawhnak ding caah hmunhma ṭha si bia kha. Mah cah u le nau hna thlaici a kheu khawhnak ding hmunhma ṭha cu na nunnak a si. Na nunnak chungah thlaici ṭha hmunhma ṭha tinak cu Pathian bia a luh khawhnak ding na nun khawhnak ding ah cu tunai kan timi thlarau theitlai simi dawtnak ngei te hna, aa lawmmi nunzia ngei te hna, mi zawn va ruah te hna, toidornak ngei te hna, mah vialte kha a um si cun Pathian thlaici bia kha kan nunnak ah a kho thluahmah ko lai. Acu zeitluk hmanh in cawnpiak ko si tunai kan ti bantukin thlaici lam pawng ah tlami cu lung ah kho kho lo bantuk khan a ṭhan kho lo bantuk khan hika i cawnpiakmi vialte zong kha nangmah na nunnak i atu i mi hnachuahnak ngei te hna mi ṭhat lo lak cei i i nuam tuk te hna maw khi i mah vialte kha um chung paohpaoh kha cu Pathian bia kha a ṭhang kho ve lai lo. Mah cun Pathian bia a ṭhat kanmah hrimhrim nih hin kan i timhtuah i kan i zuam ve hrimhrim ke hau. Mah ca cun a bik in forfia kan duhmi hna cu tuani kan chim kan cham haunak te kha zei a si kanmah le tawk tein speaker mipi hmai kan chim duh zong kanmah tein list tein tuah i kha mah te hi cu ṭha te ka zuam lai ti i Pathian bia kan nunnak ah nun ding ah khan khi zei kan ti lai kanmah hrim nih zuam hna usih. Can tampi hi amah ruang amah ruang ah kan ti tawn cu. Biatak kanmah kan si tawn cu. Si lo ma? Pa cu zei ka rel ve hei ti bantuk. Hi nu zei ka rel ve. Eh kha kan biachim kan hmual kan hei tuk tawn kan mu. Cun mi he kan i si kan i ngial sual mi te hna zong a chel ahcun kanmah kan rak si kanmah kan thukmi hna rak si ko men cu. Cun kan nunnak i a kan temtawntu na nunzia chungah khin i zoh law kan nunzia chungah a kan temtawntu bik zei kan ti lai hnahnawhnak a kan petu bik mu khi a can tampi cu zoh law midang nak hin kanmah nih kan tuah lomi ruang te hna thil tampi hnahnawhnak kan ngei khomi si. Mah cu tuzan chan ah mi in prophet kan duhmi hna cu na nun chung i an buaitermi le Pathian lei na ṭhan khawh lonak ding hawi lawm can na lawm khawh lonak hawi nih can na ni khawh lonak maw hawi biakinn kal can na kal khawh lonak vialte kha mun i zoh law na nun ram a nuam lonak te a chel ahcun khat a tam deuh cu nangmah ruang te har a si lai. Cucu kanmah ruangah a si si cun kanmah kan i rem ko cu ta si lo ma mi nih kan piak ko cu. Mah caah cun mah kha a bik in zei kan ti lai pakhat le pakhat innchungkhar kong ah siseh Khrihfabu kong ah siseh kan i theih sual tikah a si ko cu keimah ruangah hin cun mi hi cu kan Khrihfabu cu a si sawsawh hlah usih keimah ruangah hin kan innchungkhar cu piatam ah cun chuak chuak hlah chuak hraw hlah seh keimah nih bia pakhat ka chim ruangah keimah nih mah ti kan nun lo ruangah mah ti ka tuah lo ruangah kan innchung ah buai tawn si cun keimah kaa rem a hau timi te kha u le nau nu le pa ka dawtmi unau mah tu kha bik in keimah cu forfial kan duh ve hna. Cun chan tampi hi kanmah nun thiam thiam coter in kan pawngkam minung kut sawh le amah ruang amah ruang ti kan hman tawnmi hi a ngai ti ahcun a rak si lo. Pathian duhdan zong si lo. I kanmah le kanmah tu kha i zoh i kan tlamtlin lonak kha tlamtlin deuhnak kan i zuamnak ding ah khan atu zan hrimhrim in a thar in Pathian sinah kan nun ap buin cun ṭhan na duh maw ṭhatnak na duh maw ti ahcun ho paoh ṭhatnak kan duh dih. ṭhan kan nun i Khrihfa kan si hnawh chan Pathian kan zum hnawh chan cu Khrih nunzia kan nun ah hna lang a lang deuhdeuh a ṭha deuhdeuh mah kan i zuam peng ding ka si. Cucaah cun tuzan chan in bikin kan tuah hnga ding step ka vun chim bantukin mu kanmah sin in kan thei lai zei bantuk lungput ngei mi si a ṭhami ka tuahmi kha ka pehzulh lai mah ka chambaunak hi tei khawh ding kha zong rih lai ding ka ṭha tein i thei khawh. Mah cun kan nun ram ah Pathian bia in a theitlainak ding ahcun kan nunzia i ṭhan dawntu a si thlaici ṭha a kheu a khonak ding ah dawntu vialte kha pakhat hnu pakhat tei khawh kaa zuam lai timi nun te he nifatin kan um, khua kan ruah, bia kan chim, maw kan nunzia kan langhter si cun thil tampi kanmah kan nunzia hrim ah kan thleng lai ti ka ruah. Kanmah kan nunzia kan i thlen cu zei si kan innchungkhar nuam lai. Kan innchungkhar a nuam tikah zei dah ṭha kan community zong a nuam. Kan Khrihfabu zong a nuam. Innchungkhar a nuam lomi nih Khrihfabu nuamnak a tuah lai cu a si ko lo cu. Si lo ma? Mah caah cun kan ṭhannak ding, kan Khrihfabu a nuamnak ding ah kan innchung kan thawk hau. Kan innchung kan thawk kan rualrual in keimah in kaa thawk hau timi tu hi rak i ruat zungzal u law zeitik hmanh ah keimah ka ṭha bik timi lungput cu ngei sawh loin kan innchungkhar ah pakhat khat thintawi deuhmi le amah um cun kanmah tu nih anmah an nunzia in cawn khawh ding in bia el kom tukmi ka voi khat an kal dak hmanh voi hnih kal dak hmanh voi thum ka phuam ve ti lo cu theithiam ma hi ma bantuk tete khan na nunzia in na langhter hnga ding bia in na rem kho tong na rem cu na zo ve lai na nunzia in na tei hnga ding mah kha kanmah tu nih amah ruangah amah ruangah kan si timi tu kha si ti loin keimah ruangah a si sual maw keimah in dah mah hi zeitin ka thlen khawh timi tu khin ṭuanvo kan lak cio ahcun kan innchungkhar te zong a nuam lai. Kan innchungkhar a nuam tikah vawleicung vanram timi cungah si ko si lo ma? Kan ram chung i lungrethei ngai le zeitluk motor ṭha kan ngeih zongah lu nuam lei hlah Pathian nih kan inn ṭha thluachuah kan pek zongah lawm lei hlah maw khi thluachuah zong a rel zei kan thiam lo ahcun kan thluachuah hna pin chuah lai. Cucaah cun Pathian thluachuah a dawtu si loin hmailei kan thluachuah kan sin he luchinnak hnga tu ahcun kanmah kan nunzia hrimhrim in kan i zuam ve hau timi kha a bikin nan lungchung cio ah rak ruat hram u timi kha bikin tutan chan ah forfial pa kan tuh hna. Zei si ah kan tlangtar Khrihfa mi kan si bantukin kan dam chung paohpaoh cu Khrih nunzia in a nung kho peng kan si nakhnga hi aho paoh nih kan i zuam ding si. Mah cu keimah ka ṭha bik ka ṭha thei timi lungput ngei lo tein tunai bantuk mi chambau ka si ti ka thei in kan chambaunak tu kan ṭhat deuh khawhnak ding kan i zuam chin ding kha si. Kan Khrihfabu ṭhangcho timi cu pumpak pakhat kan rak ṭhancho ka si ko. Kan ṭhancho ṭhatnak lei kan rak ṭhancho ka si ko. Mah ti kan ṭan cio ahcun thil ṭha kan chuahpi ko lai. Mah cu thil ṭha tuah ti ti tikah hin thil lianpi va tuah lawng kha zaangfah kan ruat sual hlah usih. Tunai kan ti bantuk kan sining ah lo cu cu rian ṭha ṭuan i lakphak tampi ngeimi nan um lai. A ngeimi nih cun nan pekmi zong a ngan deuh ve lai, nan tuah khawhmi zong a ngan deuh ve lai. Sate rian ṭuan lomi ummi kan si cun kan ngeimi kan hmuhmi kha salong tlawm ve nih kan tuah khawhnak zong lakphak tampi ngeimi cu kan tuah khawh ve lai lo. Siloma, asinain kanmah Pathian nih nundamnak a kan pekmi chungin kan tuah khawhnak thluachuah thil ṭha langhter khawhnak thil tampi a lam tampi um ko. Mah tu khi kan lung chung ngei hna usih. Nizan nai pakhat te mah cu sermon pakhat ah sorry a dong lakah upama te vun chim mi cu kan inn pawng te ah khan Rangoon kan um pawng te ah khan zunglei kal lai ti motor vut te ka vun mong i ka am ka mer nak pawng te ah khan khi mi tlamtling lo pa te lam zong ṭha tein kal lo a rak ka hruai khi tikhin nan zoh cun a cu pa cu a cu tluk fim thong na vei cu ti zei kan lai hmu ding mi minung midang lo si mihrut si ka lam ah khan vut tiah vun rat tikhan motor ka vut tiah mong in mong in lo ka tei sual lengmang ka vun hmuh ah khan eh kha ka ti motor kha ka dir ter i ma cun keng ka keimah sang ka eh Mah hi Kawlram ah khin cun zei na cang ti cun hika hin cun minung hi usa kan pek tuk tikah mu lam an phiat hmanh ah kan rel piak hna cu mu. Kawlram hrawng India hrawng ah cun tampi khi cu zei kan ti lai mah lungput ngei khi a har ngai ve kan zoh tik hna ah khin tlawmpal an vun ngei cang kan ngei mi mi kan theihnak si ti phun mu. Motor zong hi hon tum hong na vei pawl si tikah mi cheukhat nih cun ve hna zaw law ka lian keimah ka si timi pawl kha rak si hna zaw pepe tum hoi mu ah mi hrut pa vei ti va tum ho va zai ho ni. an um men. Natin keimah keimah kha cu oh Pathian Jesuh Khrih tu hin rak si selaw hi pa hi zeitin na zohkhenh hnga timi kha ka lung a vun te vun chuak i ka motor ka dir ter ka tum i phaisa thong te ka lak i amah kha ka pek. Bia cu chim thiam lo nain aa lawm tuk a kut te kan si khui ṭha tein lam a kut diang he ka hei kalter. Chun ni tla kaa nuamh khawh ning cu amah nak khan keimah kaa nuam cu. Acu mah cu ka ruah cu aw Pathian Khrih nih thil ṭha to a timi mu a langhter timi khi a lianpi tu ah khin ruat sawh hau si. Mu kan hmu atu i na hmu na hmu a thaizing ka tuah te lai ti awk zong ṭha lo. Atu na hmuhmi te kha na hmu cang ka zeitin na leh. Na theithiam ma mah bantuk nun te kan ngeih ding kha Khrihfa kan si hnawh chan amaru pakhat cu si ve. Cun nanmah cio zong zei kan ti lai nan rianṭuannak ah siseh Khrihfabu ah nan cawlcanghnak ah siseh sianginn nan kalnak ah siseh mah bantuk chikkhat vun dir ta te thil ṭha khat te na tuahmi na hmuh cang ka khan vun dir ta law tuah khawh kha zuam hmanh na nun awm lai ning le midang zong nih Khrih nunzia na nun nih a nunmi an hmuh lai ning khi khi zei kan ti lai Khrih nih a kan cawnpiak cu ka zultu nan sinak cu na nunzia na hoi he an in hmu in Khrih hnu zultu na si timi in theih na seh ti si lo ma mah bantuk tuahsernak kan langhter khawhnak ding ah cun tunai ka timi thil fate tuahnak chan na ngeimi te hna vun tuah cu thaizing ka tuah te le thaizing chan ngei te men lai lo cu mah caah cun a bantuk nunzia zong a ngei hram hna usih timi kan chim i ka bia ka donghter kan chim khawhmi a ṭhami pakhat himi cun Pathian nih nifatin kan nunnak ah a ṭha lei in kan ṭhannak ding caah pumpak pakhat ṭha in kan ṭhannak ding cio caah thluachuahnak pek ko seh.